Recep Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz bizim yaklaşık Eylül ayından beri hormon protezi kullanıyorsunuz. Yani yaklaşık Eylül 3 yani 5 ay civarında. Evet. Şimdi bir kontrole geldiniz. Ben böyle kullanan hastalar kontrole geldiği zaman hemen tabii ki hastanın izniyle bir video çekiyorum. Bunu yapmamdaki amaç şu. Gerçekten insanlar bu tedaviyi merak ediyor. Tabii ki benim anlattıklarım önemli ama kullanan insanların değerlendirmesi daha da önemli. Çünkü daha iyi anlatıyorlar. Şimdi size birkaç soru soracağım. Eylül ayında buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yaşıyordunuz? Aşırı derecede bir horlama vardı. Evet. Rahatsız edici miydi? Rahatsız ediciydi. Beni de rahatsız ediciydi. Uyku kalitem de bozuktu. Bunun için ben bir uyku merkezine gittim. Hı hı. Onun için testler yapıldı. İşte orta seviye bir apne çıktı ama mutlaka işte ameliyat olması gerekiyor. Ameliyattan sonraki duruma göre tekrar kontrol edilip işte onunla ilgili bir cihaz var, makine. O kullanıp kullanılmayacağı karar verilecekti ama genelde o cihaz kullanılıyormuş. Evet. O sırada benim bir arkadaşım sizi tavsiye etti. Aslında ben ona sormuştum hangi cihazı alayım, nasıl alayım derken ameliyat olacağım az kaldı demiştim. Ya abi dedi ben onu bıraktım dedi, o cihazı ben kullanamadım dedi, çok rahatsız edici. Aslında şöyle araya girerek yapayım, aslında o cihazlar da doğru bir yöntem ama alışmak da biraz zor açıkçası. Evet. Yani normalde sanki hastalarda bazen şöyle bir anlayış oluyor işte. O cihazın ismi aslında CPAP maskesi. Hani CPAP maskesi yanlış bir yöntemmiş gibi. Hayır değil. CPAP maskesi bilimsel bir yöntem ama onlara alışmak çok zor oluyor. Evet. İşte bu protez de alışamayan hastalar için de aslında etkili bir çözüm oluyor. Çünkü diğer türlü o cihazı kullanamıyor. Kullanamayınca da öyle kalıyor. Hiçbir fayda göremiyor hiçbir şeyden. Ama protezi kullanmaya başlamasıyla beraber hastada tedavi açısından olumlu şeyler gözleniyor. Mesela neler gözleniyor? Bunları siz anlatın isterseniz. Ben anlatmaktan ziyade. Evet, dediğim gibi ondan sonra işte karar verdim. Sizle görüştükten sonra işte kullanmaya başladım. Kullanmaya başladıktan sonra hemen ilk günden diyebilirim yani evliyim ben. İşte eşim farkı direkt gördü. Hiçbir daha sıfır horlama. Evet. Hiç rahatsız etmiyorsunuz çevrenizi. Hatta böyle bazen işte insan işte uyuyakalıyor da üşeniyor takmaya ya. Evet. Hani öyle bir durum da çok da basit bir şey aslında ama işte uyuyakalınca adam üşeniyor. Üşenince yatıyorsunuz öyle bir anda dönüyor size. Horladığınızı görüyor. Ya sen takmamışsın onu diyor. Evet, hemen uyandırıyor, tekrar takıyor. Yani o kadar faydalı bir şey. Evet. Etrafıma falan da çok tavsiye ettim arkadaşlara da. Peki şey nasıl? Uyku kaliteniz falan nasıl? Yorgunluklarınız falan da değişiklikler oldu mu? Daha dinlenmiş bir şekilde kalkıp kalkmamak. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Süper mükemmel midir'i ben ölçemeyebilirim ama kesinlikle daha iyidir diyebilirim. Çünkü gün içinde çok fazla bu sefer uykunuz geliyor. Evet. Tabii az uyursanız tabii ki uykunuz gelir. Evet. Ama normal atıyorum 5-6 saat uyuyorsunuz her zaman. Eskiden gün içinde uyuyakalırdım, uykum gelirdi, çok gözler kapanırdı ama şimdi artık o şeyler pek olmuyor diyebilirim. Evet. Yani. Güzel. O zaman genel olarak her şey yolunda gidiyor. Evet. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.